Sigara içmek bazen kişisel tercih gibi söylenir ama tıp bunun bir tercih değil, kronik zarar süreci olduğunu açıkça söylüyor. Haberlerde her sigara içen koah adayı başlığını gördünüz mü? Bu basit bir iddia değil. Koah, yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı tamamen geri dönüşsüz bir solunum yolu hasarıdır. Zaten Dünya Sağlık Örgütü'ne göre en yaygın nedenin sigara dumanı olduğu kabul ediliyor. Sigara dumanı akciğer dokusuna sürekli oksidan hasar verir. Alveoller, hava kesecikleri zamanla elastikiyetini kaybeder, tıkanırlar. Bu süreç yıllar içinde ilerler, sinsi başlar, sonra nefes darlığıyla hayatı kısıtlar. COAH'ın önemli özelliklerinden biri şudur: hasar geri dönüşsüzdür. Bir kere oluştu mu, tedaviyle stabil hale getirilebilir ama tam olarak yok edilemez. Ve burada çarpıcı nokta şu: her sigara içenin akciğer fonksiyonları mutlaka etkilenir. Belki bugün fark etmiyorsunuz, belki şu an değil diyorsunuz ama mikroskobik düzeyde başlıyor süreç. Önce balgam, öksürük, sonra zamanla nefes darlığı ve sonunda günlük yaşamı zorlaştıran ciddi bir hastalık. Sosyal medyada sigarayı bırakmak zor denir. Evet, nikotin bağımlılığı zor olabilir ama ölmek veya yaşam kalitesinin düşmesi daha zor. Tüm veriler gösteriyor ki ne kadar uzun ve derin solursanız akciğer dokusuna o kadar çok zarar verirsiniz ve koah riski neredeyse kesinlik seviyesinde artar. O yüzden söylemek gerekiyor: sigara içmek geçici bir alışkanlık olabilir. Koah ise ömür boyu süren bir sonuçtur.